Saviez-vous que nos jardins peuvent parfois faire plus de mal que de bien? C'est une pensée déconcertante pour ceux d'entre nous qui aiment la terre. Des études récentes ont révélé une tendance inquiétante. De nombreux jardins domestiques perdent leur biodiversité à un rythme alarmant. Cela se produit pour plusieurs raisons. Nous utilisons souvent beaucoup trop d'eau précieuse. Nous nous appuyons fortement sur les produits chimiques pour résoudre nos problèmes. Nous avons également tendance à privilégier une gamme très limitée de plantes, ignorant souvent les espèces indigènes qui appartiennent ici. Cette situation représente une réelle menace. La bonne nouvelle, c'est qu'il existe une meilleure voie à suivre. L'une des erreurs les plus fréquentes est l'arrosage excessif de nos jardins. Beaucoup d'entre nous ont tendance à arroser quotidiennement leurs plantes, surtout la pelouse. Nous pensons les aider à prospérer. Cependant, cet arrosage constant peut être très néfaste. Une grande partie de l'eau s'évapore avant même d'atteindre les racines, surtout lorsque nous arrosons sous la chaleur du jour. Le sol peut devenir compacté et dur. Pire encore, les plantes deviennent dépendantes. Leurs racines restent superficielles, elles n'apprennent pas à développer la résilience face à la sécheresse. Cela crée un cycle de dépendance qui gaspille l'eau et affaiblit nos plantes. Une autre erreur, la guerre contre les mauvaises herbes. Nous traitons toute plante non plantée par nous comme une intruse. Nous passons des heures à arracher chaque pissenlit, trèfle, ortie. Beaucoup de ces mauvaises herbes sont des sources vitales de nectar et de pollen pour abeilles, papillons, autres pollinisateurs. Elles améliorent la structure du sol, fournissent un couvre-sol et aident à retenir l'humidité. Un jardin sans coin sauvage est moins vivant. Autre erreur, la surutilisation d'engrais chimiques et de pesticides. Face à un ravageur, la solution rapide est souvent un spray ou une pastille chimique. Ces produits ont des conséquences de grande portée. Ils ne tuent pas seulement les ravageurs, insectes utiles, araignées, micro-organismes essentiels du sol. Ces produits chimiques peuvent s'écouler dans nos ruisseaux, rivières, polluant nos cours d'eau et nuisant aux poissons et aux oiseaux. Le sol devient sans vie, au lieu d'un écosystème vivant. Nous plantons aussi souvent des espèces non indigènes ou exotiques. Charmantes, oui, mais parfois problématiques. Bien que chacune de ces erreurs contribue à un jardin malsain, l'erreur la plus critique est souvent celle que nous ne voyons même pas un profond manque de diversité. De nombreux jardins modernes sont dominés par une seule et vaste étendue de pelouse bordée de quelques arbustes symboliques. Cela crée une monoculture. C'est un désert vert. Lorsque la diversité végétale est faible, moins de sources de nourriture, moins de types d'habitats, moins d'insectes, moins d'oiseaux et d'autres animaux qui en dépendent. Un jardin qui manque de variété est un jardin faible et écologiquement silencieux. Corriger cette seule erreur peut avoir l'impact positif le plus significatif. La solution est simple. Plantez plus de choses. Pensez en couches, pensez en texture. Introduisez un mélange de plantes différentes. Plantez des vivaces fleuries pour les pollinisateurs, des arbustes pour les oiseaux nicheurs. Plantez un petit arbre fruitier. Utilisez des plantes couvre-sol au lieu de terre nue ou paillis nus. Mélangez différentes formes, une variété de couleurs, une gamme de hauteurs. En résumé, les 5 erreurs à arrêter: trop arroser, enlever les plantes sauvages, dépendre des produits chimiques, ne planter que des espèces non locales, créer un jardin sans variété. Chacune de ces actions grignote la vie de nos jardins. Pour chaque erreur, il existe une solution simple et positive. Le jardinage durable, c'est du progrès, pas de la perfection. C'est maintenant à votre tour. Partagez vos expériences. Dites-nous quelles erreurs vous avez corrigées. Quelles plantes indigènes adorez-vous? Apprenons et grandissons ensemble. Partagez histoires et succès pour inspirer d'autres jardiniers. Consultez les ressources locales. Rejoignez un groupe de jardinage. Cultivons un avenir meilleur, un jardin à la fois.